Dan menjalani pulok qadi, yakni Al-Imamul Qadi Al-Baqillani dan Imamul Haramain telah menjalani. Ha, yakni dan menjalani, yakni serta menambahi. Ha, gitu. Dan menjalani pulok, ha, seperti menjalani, nah, akan dio, nah, ha, masalah tetengen sifat-sifat maknawiyah. Dan menjalani, yakni serta menambahi pulok seperti menjalani oleh Imamul Qadi dan Imamul Haramain pada menambah akan sifat maknawiyah bagi Allah Ta'ala. Begitu pulok, apa pulok? Seperti menjalani Al-Imamul Qadi dan Imamul Haramain pada gapo? Pada membilangkan sifat maknawiyah. Tu murad kerana kata, murad dengan kata pulok. Apa pulok? Yakni seperti menjalani dan menambahi oleh Al-Imamul Qadi dan Imamul Haramain, ha, dan akan sifat maknawiyah bagi Allahu Ta'ala. Gitu. Pula Qadi, yakni Imamul Qadi Al-Baqillani dan Imamul Haramain atas mengisbatkan sifat idrak. Nah, sifat idrak. Ha, jadi Imamul Qadi dan Imamul Haramain, dia menyabit pula akan sifat idrak weh. Kalu masalah akidah kita bile mudah-mudah, kalu kita berlaku di atas perkataan masyhur, makna kata sabit bagi Allah sifat kesempurnaan, wajib kita bile so-so, tafsir so-so, serta dalil so-so, yakni di atas 20 sifat. Maka lawe ni bagi gapo? Lawe ni bagi 20 jadi 40. Ha, lawenyo kita tahu wajib bagi Allah 20 sifat, wajib kita percaya, wajib kita pegang. Dan wajib kita tolak ialah 20 juga. Jadi 40. Kemudian 40 di atas perkataan masyhur ni, bukan di atas perkataan rajih. Ha, dah. Pah tu bile pulo yang harus bagi Allah Ta'ala so. Pah tu yang wajib bagi Rasul tu pak. Pah tu mustahil bagi Rasul tu pak, jadi 49. Pah tu harus bagi Allah Ta'ala jadi 50. Kalu kita berlaku di atas perkataan hok kata 20, tak tambahkan sifat idrak, ia jadi 50 akidah. Kalu masuk pula idrak, masuk pula takwin, jadi 54. Ha, gitu. Menisbatkan sifat idrak. Ya, apa sifat idrak? Ha, yakni sifat idrak mana nah? Artinyo, arti idrak ni. Ha, arti idrak mendapat dan ia idrak. Ha, idrak tu makna mendapat. Idrak makna mendapat. Yakni mendapat oleh Allah Ta'ala akan tiap-tiap perkara yang ada. Sama ada perkara yang ada tu pesing mano. Ha, dah. Benda yang ada, benda yang pesing siung, benda yang pesing bau, semua tu yang mendapat dengan sifat idrak. Dan ia sifat idrak ni, tak molek dami. Dan ia sifat idrak pada mereka itu, yakni pada di mereka itu, yakni di sisi mereka itu, mereka itu Al-Imamul Qadi Al-Baqillani dan Imamul Haramain. Ha, sabit di sisi mereka itu, di sisi Imamul Qadi dan Imamul Haramain, sifat yang qadimah, ha, yakni sifat yang bahasa sedia dan kala. Makna kata tak ada permulaan bagi adanya, ada bagi sifat idrak ni. Bermakna kata pegangi bagi Imamul Qadi dan Imamul Haramain sifat idrak, yakni mendapat Allah Ta'ala dengan ini sifat akan perkara-perkara yang ada, perkara yang pesing bau, perkara tu, tapi Allah Ta'ala tak ada kena berhubung macam kita. Kita nak mendapat ada sifat idrak kita ni. Kita ada idrak. Kita nak dapat benda bau, yakni kita kena ambil hidung kita tu gi siung. Ha, deh. Kita nak dapat kecak, kita kena ambil barang tu buh dalam mulut kita. Lepas tu baru kita boleh rasa akan manis, makanan tu pedas ke manis. Kita ada idrak. Tapi idrak kita hadisun, hadisah ataupun baru ia. Adapun idrak bagi Allah, ini dikatakan qadim, yakni sedia kala. Lagi pula sifat ni, idrak yang qadimah ni, yang berdiri, sifat yang kedua. Yang berdiri, yakni yang ada, ha, yang ada pada zat Allah Ta'ala. Nah, makna sifat idrak ni ada di zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, ada di zat Tuhan weh. Ha, sifat idrak ni ada di zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama dia sabit di zat Allah, lagi pula ia sedia kala. Kerana zat Allah saat itu dikatakan perkara yang sedia. Perkara yang qadim, maka sifat idrak yang ada pada zat Allah pun qadim juga. Mendapat ia, ia Allah. Ha, ia, ia Allah lah. Mendapat ia, ia Allah dengan dia, dengan sifat idrak. Dhamir tok molek tu. Mendapat ia, ia Allah dengan dia, dengan sifat idrak ni. Mendapat gapo? Maf'ul. Akan segala disentuh. Ha, benda pesing sentuh. Maka Tuhan mendapat serupa kita ni. Kita ada sifat pendapat kita nah. Kita sentuh ni, pak ni, gapo? Gabuh ni. Ha, kita boleh sentuh. Tapi kita nak sentuh, kita nak rasa perkara kita sentuh, makna tangan kita kena gi berhubung dengan gabuh ni. Tangan kita kena gi berhubung dengan kale, kata licin ke kasar. Kita ada sifat mendapat, tapi nak mendapat kita kena ada hubungi. Adapun Allah Taala mendapat kata perkara ni licin, perkara ni bau, perkara ni masin, perkara ni manis. Allah Taala tak ada kena menghubungi dengan perkara yang dia nak dapat tu. Ha, tu dia. Dan segala yang dicium, ha, segala perkara hok pesing bau. Tu makna perkara yang dicium, apa perkara yang dicium? Yakni benda pesing bau. Ha, benda pesing bau pun Allah Taala mendapat dengan sifat idrak dia. Saidi. Ha, dia dapat dengan sifat idrak dia akan perkara yang dicium, yakni dia cium saat itu bukan pesing bersepakai dengan alat hidung. Masalah kita nak mendapat bau busuk, bau tak busuk, bau sedap, bau manis, ha, bau harum dah. Makna kita kena pakaikan alat kita, yakni hidung kita kena gi siung tu. Baru kita rasa mendapat tu, oh, bau sedap weh, bau tak sedap weh, bau uduh weh, bau busuk weh. Kena pakai alat hidung kita, makna kata bersepakai dengan hidung. Adapun Allah Taala nak mendapat, tak ada bersepakai dengan hidung. Dan segala yang dikecap, ha, segala yang dikecap, masing manih, masing kiak, masing ke, ataupun nak kita kata masing ko, ataupun manih ko, ataupun masing, ataupun kelak, ha, kelak pahit ko deh. Kata masing, masing kiak, kelak, kelak pahit. Ha, deh. Tapi Allah Taala mendapat perkara yang dikecap ni pun, kata mendapat ni, mendapat ia, ia Allah, takluk pada mendapat, mendapat ia, ia Allah. Ha, deh. Akan segala disentuh dan segala yang dicium, ha, dan segala yang dikecap ni dengan ketiadaan berhubung. Ha, Tuhan tak ada kena berhubung weh. Makna kata Tuhan nak rasa benda ni manih, pedah. Tuhan tak ada kena berhubung zat Allah dengan benda manih tu. Rupa kita nak rasa boleh mula kan. Kita nak rasa tu benda ni masing, benda ni masing, benda ni kelak, benda ni manih. Kita kena ambil benda sat ni buh dalam mulut kita, maka kita boleh, oh, manih weh. Oi, pedah weh, masing weh, kelak weh. Oh, hok ni tak tahu bahasa apa weh. Ha, makna tu benda tu kena berhubung dengan kita. Dengan alat pengecap kita ialah lidah kita. Adapun Allah, Allah Taala tak pasti kena berhubung. Ha, tu makna tu, dengan ketiadaan berhubung dengan segala yang tersebut itu. Apa segala yang tersebut? Yang tersebut daripada segala yang disentuh dan segala yang dicium dan segala yang dikecap baja. Ha, tak ada kena berhubung. Kita kena berhubung. Nak bau sedap, kena berhubung hidung kita dengan benda bau, minyak bau kita buh. Oh, bau sedap weh. Ataupun kita buh di hidung, oh, berasa panah weh. Ha, deh, kena berhubung satu perkara dengan alat kita tu. Dan kata ke, kata ke. Ha, ada kata setengah ulama, ahli sunnah wal jamaah kata nah, didapatkan dengan dia dengan sifat idrak. Apa didapatikan? Didapatkan, yakni mendapat oleh Allah dengan dia, dengan sifat idrak ni, segala yang maujud. Nah, segala yang maujud. Perkara yang ada sungguh. Adapun benda yang pesing bau, kalu tak ada, ataupun benda yang pesing tak ada, ha, benda yang pesing tak maujud, ada sekadar kita kata, ha, pesing apa? Pesing kita boleh reti ya. Ataupun benda pesing kita reti ya, kita pehe. Hok ning sifat idrak tak mendapat kata ke, yang mendapat perkara maujud. Habis kat tu. Dan mustahil lawannyo, lawan bagi sifat idrak. Ha, mustahil bagi lawannyo, lawan sifat idrak, ketiadaan mendapat. Di Tuhan tak ada sifat idrak weh. Ha, tu lawan. Makna Tuhan tak ada mendapat. Maka tak mendapat, tidak sifat mendapat di Allah, maka itu dikatakan lawannya. Habis kat tu. Dan menjalani, yakni serta menambahi Maturidiyah, oleh Imam Maturidiyah, yakni Abu Mansur Maturidi. Ha, dak menyabit ke apa weh? Menisbatkan sifat takwin, baca lah, kawwana yukawwinu takwin. Ha, yakni sifat takwin. Ha, jadi masalah Maturidiyah, dio menyabit pulok tamboh satu sifat lagi bagi Allah, makno takwin. Apo takwin? Artinyo, arti sifat takwin. Tengok weh. Sanusi. Solah. Oi, Amirul, negara. Yo, negara. Ado? Negara, eh. Menisbatkan sifat takwin, artinyo, arti takwin, mengado-ngadokan, yakni menimbul-nimbulkan oleh Allah dengan ini sifat. Ini sifat takwin. Makno itu, mengado-ngadokan, yakni menimbul-nimbulkan oleh Allah Ta'ala dengan sebab bersifat dengan sifat takwin, Allah Ta'ala mengado-ngadokan. Ha, tapi kalu kito berlaku di atas kaul rajih ataupun di atas perkato satu lagi, makno kato ore panggil takwin ni satu takluk bagi sifat iradat Allah, sifat kudrat Allah. Ha, tapi Maturidiyah yo bile lagi pulok bagi Allah tu ado sifat takwin. Ha, tapi kato setengoh ulamo tu, takwin ini termasuk di dale gawa ta'alluq dan gantungi kijoe tugase bagi kudrat Allah. Tapi Maturidiyah yo bile suku sakat sifat takwin, sifat mengado-ngadokan. Ha, deh. Dan iyo sifat takwin pado mereko itu, yakni di sisi mereko itu, di sisi Abu Mansur Maturidiyah. Ha, di sisi Maturidiyah ni. Ha, gapo dio weh? Ha, pado mereko itu, yakni di sisi mereko itu, sifat yang qadimah, yakni sifat yang qadimah. Sifat yang pesing sedio kalo, yakni sifat yang pesing qadim, yang buke baru. Ado dio tidok ado permulae. Yang berdiri, sifat tu sifat yang qadimah. Yang berdiri, apo yang berdiri? Yang sabit, yang ado, yang sungguh pado zat Allahu Ta'ala, takdir molek. Ha, tu yang berdiri, yakni yang ado, yang sabit, yang sungguh pado zat Allahu Ta'ala, mengado iyo, iyo Allah. Ha, tu tok molek. Menimbul iyo, iyo Allah daripado takdok kepado ado. Tu makno mengado. Aponyo maksud daripado mengado? Yakni menimbul oleh Allah daripado takdok kepado ado. Takdir molek. Ha, tu makno mengado, apo makno mengado? Yakni menimbul Allah Ta'ala daripado takdok gi kepado ado. Ha, deh. Dengan gapo dio? Mengado iyo, iyo Allah dengan dio, dengan sifat takwin sakni tu gapo dio? Akan sewaktu, yakni akan sesuatu daripado makhluk. Yakni Allah Ta'ala buatkan bendo mungkin sakni tu, ataupun buat dengan makhluk sakni tu, yakni dengan salah satu daripado sifat takwin. Nah, ha, katonyo Maturidiyah. Dan meniado iyo, iyo Allah Ta'ala dengan dio, dengan sifat takwin akan sesuatu, yakni sesuatu daripado mumkinat, daripado mungkin. Tetapi jiko takluk dengan mengado. Ha, ni tengok ni. Ha, ni ore panggil sebab tu ni. Ha, ni. Puok Maturidiyah katonyo ado bagi Allah satu sifat takwin yang mengado makhluk, mengado sesuatu daripado makhluk ataupun meniado. Tetapi jiko takluk, ha, jiko bergantung, jiko bertamak, jiko bertugas, jiko berjumbo, ini sifat takwin ni, bertakluk dengan mengadokan. Kalu sifat takwin yo gi takluk dengan mengado. Dinamokan sifat takwin ketiko ni yo takluk kepado mengado ni. Dinamokan, yakni dinamo, dipanggilkan, yakni takluk bagi takwin ni. Tok molek. Dinamokan, yakni dipanggilkan takluk bagi takwin ketiko dio mengado ni, ijadun ataupun baco ijad, namonyo takluk ijad. Jadi kito tahu satu sifat ado di zat Allah, pasti di zat Allah yo sedio kalo. Misalnyo ni kito tahu Allah. Pah tu di Allah ado sifat apo? Takwin. Mako di Allah ado takwin, mako sifat takwin tu duk tutup satu tugase. Selain daripado ado dio di zat, mako yo tutup nok mengado ke ale, nok mengado sesuatu daripado mungkin. Mako apobilo tutup nok menimbulkan satu perkaro yang takdok gi pado ado, mako takluk takwin ketiko ni namo ijad. Supo kudrat nung lah. Ha, kudrat apobilo takluk mengado namo ijad. Ha, tu tengok tu. Mako takluk takwin pun namo supo weh. Dan jiko takluk, yakni jiko bergantung sifat takwin ni dengan meniado, tengok, jange duk hanyut weh, lek belake nu, depe ni supo, Furqan. Dan pulo jiko takluk dengan meniado, dinamokan i'dam, namo i'dam. Dan jiko takluk dengan menghidupkan dinamokan ihya. Baco ihya, buke ahya nah. Ihyaan, namo ihya. Namo takluk bagi takwin namo ihya. Dan jiko takluk dengan merezeki dinamokan razqun, namo takluk razqun. Apo takluk razqun? Yakni takluk yang nok merezekikan. Takluk razqun deh. Namo takluk nok merezekikan. Demikianlah Anqawiyah deh. Dan menafi sifat takwin oleh gapo? Tengok. Dan menafikan sifat takwin ini. Ini gapo ini? Ini yang disabitkan oleh Maturidiyah ni. Dan menafi dan menolak sifat takwin. Takwin ini yang telah menyabit oleh Maturidiyah. Menafi, menolak oleh Asy'ariyah. Nah, oleh puak-puak Asy'ariyah, puak Abul Hasan Asy'ari. Asy'ariyah, yakni keno kepado ulama-ulama yang berpege dengan mazhab Abul Hasan Asy'ari, namo Asy'ariyah. Tulis situ. Kalu ulama-ulama yang pege dengan mazhab Abu Mansur Maturidi, namonyo panggilnyo Maturidiyah. Supo ni ingat. Perhati ngan duk nero. Nero tadi gelebah ngan go ni. Tajri mun nero tajri. Pajri. Tengok molek. Tengok molek. Kalu satu kumpule yang duk bermazhab, duk berpege dengan Imam Syafi'i. Fekoh yo fekoh Syafi'i, sapu muko semace kito kato, fekoh Syafi'i sapu muko sudoh semaye. Mako puak-puak duk pege mazhab, duk pege ulamo, duk berpege dengan mazhab Syafi'i, namo dio nyo Syafi'iyah. Pah tu kalu ore duk juruk, nah, turuk jinjok lakoh bagi puak-puak sapo dio? Abul Mansur Maturidi. Maturidiyah, apo ataupun kito kato Abu Mansur Maturidi, yo berpege kato di Allah ado sifat takwin. Mako pengikut-pengikut yo pun ramai jugo. Ni namo puak-puak Maturidiyah. Tapi dinafi, ditolak akan sifat takwin oleh puak-puak Asy'ariyah, yakni pengikut dan ulama-ulama yang baso kepada Abul Hasan Asy'ari. Dan menjadi mereka itu Asy'ariyah, puak-puak Asy'ariyah ni, akan segala yang tersebut itu, ha, daripada sifat takwin gapo semuo ni, beberapo takluk tanjizi hadis bagi kudrat. Nah, puak Asy'ariyah kato ni semuo tu daripada takluk bagi tanjizi hadis bagi kudrat. Ha, tengok. Jadi kito ngaji, ha, tengok. Deh, tubik pado 50 akidah. Ha, tengok molek. Kito berlaku di atas perkataan Asy'ariyah. Jadi kito kato al-aqaidul Islamiyah. Hok penting nok ingat pah tu pehe. Ingat pehe. Dan kalu kito ingat pasal kito pehe, mako lepah kito daripado taklid, lepah kito daripado berdoso, ore panggil ikut ore dengan secaro buto tuli. Mek pehe molek. Jadi al-aqaidul Islamiyah, yakni akidah-akidah pegange yang bahaso Islam, ataupun aqaidul iman, simpulan-simpulan iman. Ha, ya, allati tajibu ala kulli mukallafin, yang wajib ia di atas tiap-tiap mukallaf. Ha, tengok. Wa hiya, dan ia al-aqaidul Islamiyah ataupun aqaidul iman, dikatakan simpulan-simpulan iman. Khamsuna aqidatan, tubik 50 akidah. Perhati molek budak ni. Hok ni pakai sapa mati lah ni. Hok ni nok jupo ngan Tuhe ni. Adopun semaye kalu tak soh tak ado apo lagi, tapi hok ni kalu tak soh yo berdoso sokmo. Pah tu ore panggil kalu kito wak amal gapo yo tak pakai kalu tak soh ni. Hok ni sebagai tapok kalu nok wak umoh, รากฐาน bagi umoh duk sini. รากฐาน bagi ugamo yo duk di akidah ni. Kalu รากฐาน yo tak kukuh, รากฐาน yo tu bergonye, รากฐาน yo pecoh, mako ugamo hok lain-lain daripado semaye, poso, zakat, gapo semuo, ore panggil duk tak lekak, ore panggil batal sebab รากฐาน yo tak kukuh. Pehe molek. Umoh, tokse wi pecoh dinding, keno tapok wi kukuh. Sebab tu kalu ore wak umoh tepi batah, pasti keno pocok jarum, ore panggil keno เสาเข็ม. Umoh tepi batah, cubo perhati. Lo ni kalu ore nok wak umoh zame dulu tak ado pikir, tapi zame lo ni, ore nok wak umoh tepi batah, demo cocok เสาเข็ม supayo apo? เสาเข็ม luk panje no. Ha, berapo putung. Ha, wi masuk sapa dale, sebab kiro-kiro ketiko kereto besa-besa, kereto gudang, kereto puang lalu, yo kocok ke, tanoh tu yo kocok. Apo bilo ngu, gu, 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 gu. Tapi kalu ado เสาเข็ม, ado tapok รากฐาน tu kukuh, tapok duk di atah เสาเข็ม tu, yo tak kocok doh. Sebab tu dinding yo tak pecoh. Buleh ceh kalu umoh tepi batah, kalu pecoh dinding, makno kato tapok yo gonye. Supo tu jugo ore kito kalu Islam dio, ime dio tok kukuh, marilah ukaro gapo, mari masalah gapo, kalu mari Wahabi jadi Wahabi. Kalu mari Syiah, jadi Syiah. Kalu mari gapo ore panggil, mari masalah ugamo Durzi, yo jadi Durzi. Sebab apo? Akidoh yo tok kukuh. Pegange yo tok kukuh. รากฐาน dio, tunje yo tok kukuh, sebab tulah yo metang mudoh. Mari Syiah jadi Syiah. Mari Wahabi jadi Wahabi. Ha, deh. Mari puok Durzi jadi Durzi. Sebab apo? Akidoh 50 ni tok kukuh ni. Ha, deh. Apobilo akidoh perhati molek. Lah, hok ore panggil dale 50 ni yo mari pado doh. Daripado kelimoh syahadah. Ha ni, kelimoh syahadah ni besa ni, sebab tu ore kato syahadah ni yo jadi Isle. Kelimoh syahadah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ha, mari sini ni. Hei, duo kelimoh ni duk gatung di syurgo ni. Duo kelimoh ni yo duk gatung di syurgo. Di pitu syurgo tu duk gatung kelimoh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tu ado Tuhe apung doso dio, duk tuju kepado Allah, tobat nge Allah, teriok. Kato setengoh ulamo, air mato tu ado jadi sungai. Malu Tuhe tok moh lenggok naik ke langit. Malu Tuhe nge doso yo make woh kheldi. Tapi tu ado katonyo, Allahumma innaka ta'lamu sirri, Allah mu tahu rahsio sulik te ku, malu ya Allah. Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati, dan kenyatae ku ya Allah. Ha, aku tahu, tapi tu ado dale duk berdoa tobat nge Allah, tu ado kato, ya Allah, satu ketiko ku duk dale syurgo. Tapi aku dok tengok namo Muhammadur Rasul ni pelik. Ado la ilaha illallah, ado Muhammadur Rasulullah. Aku beraso kato ore ni buke ore tamada. Sebelum tu ado tu nok tubik pado syurgo, tu ado tengok doh namo Muhammadur Rasulullah. Tapi Muhammad tu tak ado wujud lagi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak berwujud di dale dunio. Kalu kiro di segi cahayo tu ado denge Nabi Muhammad, sapo dio dulu? Ialah cahayo Nur Muhammadi belum daripado Adam. Tapi berwujud jasadan di dale dunio ialah Adam berwujud dulu. Sebab tulah ado yang kato aku doh tengok namo pelik, namo debe ore ni. Sebab apo? Digantung namo Allah, gantung namo dio. Oh, buke ore tamada. Kemudie dale la ilaha illallah, tidak ado jenih Tuhan melainkan Allah disemboh denge sebenar, Muhammadur Rasulullah. Ha, dale la ilaha illallah ni tidak ado jenih Tuhan melainkan Allah. Ore yang nok bersifat denge ketuhane, yo keno bersifat daripado 20 sifat ni. Hok di atah qaul masyhur katonyo nah, khamsuna aqidatan biduni ta'dadi sifatil idrak wa sifatit takwin. 50 denge kito tok bile sifat idrak dan kito tok bile sifat takwin. Kemudie wa ta'dadu khamsina aqidatan, dan bermulo bilange bagi 50 akidah nah. Satu, nah bile molek. Al-wujud. Sanian ialah al-qidamu. Nah, bile wi ingat lu. Al-wujud satu, al-qidam duo, baqa tigo, mukhalafatu ta'ala pak, dio lagi pulok limo, qiyamuhu ta'ala binafsi limo, lagi pulok ne wahdaniyah, yang tujuh kudrat, yang lape iradat, yang semile ilmu, yang 10-nyo hayat, yang 11 samo', yang 12 samo', dan yang 12 basar, yang 13 ialah dikatakan kalam. Kalam. Pah tu tamboh pulok hok yang menyabit daripado Imamul Qadi wa Imamul Haramain yang mengatonyo sabit di bagi Allah Taala sifat maknawiyah yang pehe daripado sifat ma'ani tu, bek tujuh pulok. Kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan. Hok mari kito duk kecek tu. Tujuh. Capur tujuh denge 13, jadi 20. Hok ni wajib. Hok ni kito sipu lah hati. Bagi Allah ado. Bagi Allah Taala kekal, bagi Allah Taala sedio, bagi Allah Taala tok supo nge kito. Kito ado kaki, ado tange, kito ado mato, ado hidung, kito ado tepak duduk, ado berjihok. Allah Taala tok supo. Allah Taala tok berjihok, Allah Taala tak ado atah, tak ado bowoh, tak ado lek kane, lek kiri, tak ado hulu hile. Tapi kito ado. Tapi Allah bila makanin wala zaman. Allah Taala tidak ado tepak dan tidak ado maso. Ni akidah bagi Islamiyah. Ini iman bagi seorang mukmin yang sempurna. Kalu yo sempurna iman ni, yo wak amal gapo agamo amal tu yo sempurna. Kalu yo semaye, yo semaye sempurna. Kalu yo poso, poso sempurna. Kalu yo kuak zakat, zakat sempurna. Kalu yo sedekoh, sedekoh sempurna. Kalu yo gi wak haji, haji yo sempurna. Sebab รากฐาน dio hok ugamo tu sempurna. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu, qiyamuhu ta'ala binafsi, wahdaniyah, qudrat, iradat, yo pege molek. Pege sipu lah hati. Tuhe ado. Ado tak mace kito, ado Tuhe sepeno, ado Tuhe takdok kekurange, ado Tuhe sedio kalo takdok permulae bagi ado, ado Tuhe bako, ado Tuhe takdok kesudahe. So, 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 pege sipul hati. Lawe bagi wujud kan? Hok ni nok tolok ni. Tahu buke nok pege, tahu nok tolok. Nok we tubik lah hati kito. Gapo lawe bagi wujud? Al-adam. Takdok Tuhe itu ditolokkan. Dan pulok qidam lawe dio al-hudus, baharu Allah ditolokkan. Dan baqa lawe jugo gapo? Al-fana, binaso Allah ditolokkan. Dan mukhalafatu ta'ala ditolok, al-mumatsalah, menyamoi Allah denge makhluk ditolokkan. Dan qiyamuhu ta'ala binafsih, Tuhe tu berhajat pado zat yang dio nok tupe, ditolokkan. Mako 20 disabit, 20 ditolok. Jadinyo 40 aqidatan. 40 akidah. Pah tu mari pulok kepado Rasul. Ha, huwa arba'u sifatin. Bagi Rasul pak. Bagi Allah 40, 40 wajib kito pege, 40 kito tolok, pah tu sabit bagi Allah harus. Apo satu sekaro yang harus? Harus Tuhe wak mungkin, harus Tuhe mengado mungkin, harus Tuhe meninggal mungkin. Jadi 41. Kemudie mari pado Rasul, mano hok wajib bagi Rasul? As-sidqu. Ore nok jadi nabi, jadi rasul keno sifat benar. Ore nok jadi nabi rasul keno sifat amanah, buleh percayo. Ore nok jadi rasul keno cerdik. Ore jadi rasul keno wajib menyapa bare hok Tuhe wi ke dio. Pah tu lawe hok ni kito wajib pege rasul semuo nok jadi nabi, nok jadi pemimpin bagi umat ini, yo keno bersifat denge pak ni. Mako lawe bagi sidik, al-kazibu. Kazib, hok ni tolok. Dusto, puok nabi bohong, kecek bohong. Mako ni ditolok. Puok nabi semuo tak leh bersifat nge bohong. Kalu bohong ore nok menyapakan berito langit kecek bohong, busuk mulut. Ore nok dengar ko? Rasulullah, utusan Allah, Nabiullah, gi kecek bohong, ore terimo? Oh, hok ni ditolokkan. Dan Rasul keno amanah. Amanah ni makno ore buleh cayo. Yo kecek gapo buleh cayo, pado perkataannyo, pado perbuatannyo, pado ikrarnyo, buleh cayo. Kemudie lawenyo al-khiyanah, kaca. Apobilo seore ni jadi pemimpin, jadi tok ime, jadi tok khatib, tapi khianat tak berhenti, duit sejik leh kelipa. Khianat tak? Khianat. Tapi Rasul tak leh bersifat denge khianat. Yang ketigo, fatanah, lawannyo as-safih, bodoh. Poso, ore panggil fatanah, yakni keno cerdik, bijaksano, buleh rakkan seteru-seteru dan gu lawe. Lawannyo as-safih dan at-tabligh ni wajib bagi Rasul. Kemudie lawannyo al-kitman, susuk ilmu. Hok ni ore panggil sifat pak ni wajib kito berime dan sifat pak wajib kito tolok. Jadi apo? 49. Pah tu satu lagi, harus bagi Rasul. Gapo? Daripado make, daripado minum, daripado tidur seumpamo manusio biaso. Sebab po weh Allah Taala wak Rasul, wak Nabi daripado golonge manusio? Kalu Allah Subhanahu Wa Taala ambik malaikat jadi rasul royak manusio, buleh tak? Buleh, tapi manusio nok turut payoh. Malaikat yo tak make. Malaikat yo tak minum. Malaikat yo tak bining. Malaikat yo tak make, yo tak tidur, yo tak bining. Pah tu yo sakni tu tak tidur, tak make, tak minum. Pah yo nok mari haja manusio, yo payoh. Sebab tu manusio yo nok turut hok caro mudoh. Ore jadi pemimpin yo tu buat contoh wi yo tengok. Kalu caro make, make guano Nabi make? Nabi make roti bismillahi wa ala barakatillah. Keno manusio tu jugo mari royak dio. Keno manusio mari aja. Baru ore panggil manusio tu nok ikut mudoh. Kalu Allah Taala hatakan malaikat tu mari bumi sebagai jadi rasul, sebagai jadi ore yang aja manusio, manusio nok turut payoh. Manusio keno make, tapi malaikat yo tak make. Manusio tidur, malaikat tak tidur. Manusio minum, malaikat tak minum. Pah nok aja manusio lagu mano? Sebab manusio yang paling mudoh yo nok ikut, nok terikut keno seore pemimpin ataupun rasul nabi, dio akan lakue supo nge dio. Lagu mano weh? Ha, kalu rasul sakni kito tu make tange tigo jari, ataupun make sebeloh kane, bismillah wa ala barakatillah. Make lek ni, buke make lek ni weh. Make lek ni. Ha, make lek ni. Ha, lek ni lah, lek ni. Pah tu caro tidur, tidur gitu. Bismillah wa ala barak. Duk dek lambung kane hok ni paling molek. Di atah lambung yang kanang dah. Hok ni paling molek sekali. Dah. Ha, buke tidur lambung kiri buleh jugo, tapi kito tidur belum nok tidur, pah tu gi nero tu nok ngekai ke, nok akik kaki naik langit ke, nok tok kaki atah lutut ke, ikut lah. Tapi sunat ketiko kito nok tidur tu, Rasul haja kito tidur di atah lambung yang kane, di atah gini. Jadi rupo Muhammadun, kepik kaki lek belake. Ha, jadi tu. Hok ni hok sunat. Sebab tu Rasul haja tu mudoh kito pehe. Sebab tu yo keno manusio mace kito. Pah tu kito tahu pak sifat, lawenyo pak, jadi 49. Pah 49 harus bagi Rasul make minum. Jadi 50. Pah tu telah menjalani serta menambahi oleh Imamul Qadi Al-Baqillani lagi pulo Imamul Haramain gak mengisbat sifat idrak. Apo idrak? Ya, artinyo mendapat. Mendapat, mako buleh dapat Allah akan perkaro yang disetuh, perkaro yang dicium, perkaro dikecak dengan tiado berhubungan dengan sesuatu tersebut. Besaloh kito, kito nok kecak, pasti keno amik bare buh muluk. Kito nok bau, pasti hidung kito keno gi siung. Kito sakni nok raso tu bendo ni licing tak licing, keno alat penyetuh, keno gi jamoh. Licing ke tak licing weh. Kalu tange tok suku nok oyak tok leh. Nok oyak tu pape ni licing weh, kayu ni kasak, nok oyak tok leh. Pasti alat penyetuh kito keno gi tepuh, keno hubung dengan bendo ni. Ado berhubung dan ado setuh, ado pege bendo ni, baru kito buleh tahu kato bendo ni licing weh, bendo ni kasak weh, bendo ni panah weh, bendo ni gapo panah weh. Seolah ado pege, oh panah, api kito tepi, oh kito gi tepuh ni panah. Makno tu alat penyetuh pasti keno berhubung dengan bendo sakni. Tapi Allah ado sifat pendapat, takdok keno setuh. Tuhe buleh tengok, buleh gapo, buleh ciung, buleh gapo, buleh raso bendo yang dibau, dan Allah Taala buleh gapo, dapat raso bendo tu manih pedah dengan sifat idrak. Dan pulo Maturidiyah di atas mengisbat sifat takwin, arti mengado ataupun menimbul sesuatu daripado mungkinat, mako takluk sifat takwin dengan mengado namonyo ijad. Ha, takluk dengan masalah meniado namonyo i'dam. Takluk pado nok menghidup namo ihya. Ni katonyo, nah, katonyo Maturidiyah. Ini di atas perkataan. Kalu kito sabit ni, hok ni jadi 40, 50 akidah. Pah tu kalu kito pulok gi kepado akidah pulok, hok yang menyabit oleh Imamul Qadi, Imamul Haramain, ha, satu sifat lawe yo so. Jadi duo. Dan Imam Maturidiyah, Abu Mansur Maturidiyah menyabitkan takwin. Ado lawenyo duo. Mako jadi akidah semuo 54. Kalu kito berlaku di atas mengisbat Imamul Qadi, di atas sifatnyo mengidrak, dan berlaku di atas menambahi oleh Maturidiyah sifat takwin, jadi 54 daripado aqidatan. Tapi kalu kito kiro sini 50 ni pun cukup doh, tak menambah sifat idrak, tak menambah sifat takwin. Ha, sebab tulah mulahazah menafi sifat takwin oleh Asy'ariyah, yakni puak-puak ulamo hok berpegang dengan mazhab Abil Hasan Asy'ari. Bahkan sifat takwin termasuk dale takluk tanjizi hadis bagi kudrat. Bahkan dio masuk dale tu doh. Supo sifat maknawiyah termasuk di dale ma'ani doh. Kalu tak bile pun takdok gapo doh, tak wajib doh. Kalu kito tak bile pun takdok berdoso. Kerano iyo masuk di dale sifat gapo? Takluk bagi tanjizi hadis bagi kudrat doh. Sekat tu dulu. Kama dio kato wallahu a'lam dah. Ha, buko ni sikit dah. Ha, habih, alhamdulillah banyok tu. Pah tu gi ngapa wi ingat. 20 hok sabit wajib kito ikat sipu. Nah, iman tu makno kito sipu tasdik. Ha, tasdik ikat di dale hati 20. Wujud, kidem, bako, hok 20 ni wajib sipu. Pah tu 20 lagi takdok Tuhe, baru Tuhe, binaso Tuhe. Hok tu dikatokan bendo baru. Nah, hok tu kito tolok. Bismillahirrahmanirrahim. Dijadikan daripada nur dan bilangannyo bilangan malaikat amat banyak. Tiada diketahui akan dia, akan malaikat, melainkan Allah. Sekaliannyo, sekalian malaikat ni hamba Allah, dia tu dikatakan hamba Allah. Dan pesuruhannyo pesuruhan Allah. Dia ni utusan Allah, satu orang dititah oleh Allah, satu orang yang disuruhkan oleh Allah, dilatih oleh Allah untuk jagakan akan makhluk-makhluk ini. Dia tu pesuruh Allah. Nah, supo kito tahu malaikat Jibril, ha, kijo, tugas dia, dia tu utusan, arahan dan suruh daripada Allah untuk wak turunkan wahyu kepada para-para rasul dan para nabi. Tu kijo wahyu, kijo bagi Jibril. Dan tugasan bagi Mikail, gapo kijo Mikail? Kijo Mikail nanti wak turun rezeki kepada manusia dan kepada makhluk-makhluk ini. Ha, tu tugasan utusan yang diberikan oleh Allah. Dan malaikat gapo lagi? Israfil. Israfil tugasannyo Allah Taala wi ke dio, nanti siup suna sangkala yang pertamo, sangkala yang keduo. Siup pipik yang pertamo, pong, mati bih manusio, bendo bernyawo mati bih. Pah tu siup pon terik duo, mako bakik kelik semula. Tu kijo bagi Israfil. Izrail, ha, malaikat yang keempat, kijo tugah nanti mik nyawo, nanti jepuk nyawo sore-sore, dah kan? Ha, tu ore panggil arahe dan suruhe utuse Allah. Pah tu Rakib, Rakib duk lek kane nanti catat amale bajike. Atid, Atid nanti catat amale kejahate. Ha, Rakib, Atid lagi pulok. Ha, berapo dah tu? Ni, Rakib, Atid. Pah tu kito katonyo sapo dio lagi? Pak daripado tu, Rakib, Atid ni. Ha, pah tu malaikat gapo? Malik nah. Ha, kito kato kalu Ridwan nanti duk caro pitu-pitu syurgo, duk caro hal syurgo. Malik Zabaniyah yang duk caro tetengoh pitu-pitu nerako, puak masuk nerako. Kalu Malik kato tak leh masuk, tak leh masuk. Kalu masuk, ha masuk. Tak leh wak tubik, tak leh wak tubik. Dan kijo duo ore lagi, 10 ore, Mungkar dan Nakir nanti soal ore di dale kubur. 10 ore ni. Kijo masing-masing jadi arahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tengok. Yang tiada berdusta. Malaikat ni yang tak berdusta, tak kecek bohong, tak kecek tipu, tak kecek gitu, tak bohong sekali-kali. Kalu kato dio ni la ya'sunallah, dio tak derhako kepado Allah Taala selamo-lamonyo. Tak kecek dusto, tak kecek bohong. Dan sekaliannyo, sekalian malaikat, bukannyo, bukan malaikat jantan, dio bukan jate apo kito. Malaikat tak ado jate. Ha, ni makhluk yang pelik deh. Oleh ke kito duk tahu atah dunio ni, malaikat, nah, kito ni ado jate, ado tino. Ha, hok kito duk tahu. Pah tu yang pelik daripado kito tu, ore sore ado alak jate, ado alak tino. Baru ni kito gi haja jupo ngan ore sore di mano, di Doye. Dio kato, "Bapo, ambo kelik ni mari wak gapo, wak, ore panggil buat gapo, ore panggil amaliat ataupun gi beloh." Anok yo jate sat ni tu ado duo alak. Hok tino pun ado, pah hok jate pun ado. Ha, bede besa pun ado, bene pun ado. Pah beno hok mano, beno jadi jate ke nok jadi tino? Yo kato, ambo gi katuk doh lah hok tino tu. Nok pakai jate so. Ha, pelik doh ni. Tapi golek ke puok kito ni kalu sebut jate, pesen cokai lah kan. Kalu pesen tino, pesen lepe. Ke puok kito lepe tik, cokai tik. Ha, puok kito ni ore panggil pesen gapo? Pesen ado bede besa. Pah bede besa, wak bede tak tu lagu selero, mati bih ore tepi tu. Ha, deh. Tapi ore sore lagi ado pelik, ado bede besa, ado bende. Tapi malaikat tak ado bede besa, tak ado bende. Tak ado. Buke jate. Ha, deh. Dan bukannyo betino. Yo buke betino. Dan tiado berjantang dan tiado beranok, yo tu buke jate. Dan tiado beranok-ranok. Ha, tidak beranak-anak, tak beranok, malaikat tak beranok. Kito ni apabilo ado jate, pah tu ado tino, apabilo gi nikoh, nikoh pak lamo-lamo deh. Ha, kalu keno molek hormon lek jate pun kuat, hormon lek tino pun kuat, puok tino beranok ke tak dok jadi tinggi, mako bedoi-bedoi gi mari lek sebule, ha, setamnyo tu mati doh. Ya doh? Mati, pah tu mati, ha, keno masuk gok dio mati. Deh. Ha, dah duk dale sebule tu kalu puok hormon kuat, sebab tu puok jate jange dio wak kuat sangat lah ni. Jange dio wak hele rato kok nu, kok lago kok koloh nu. Namo kai kakok tu tersadik tu, sayo lah kakok mu duk koloh jame kok nu. Yo. Ore jate lu lo ni guno kuat deh. Sikit gi bo bini sikit gi tak arok. Ngak molek. Jange duk lepah ngak ado weh. Kok tepi-tepi tu deh. Jange. Mai ke koh tak arok ok sangat, tak dok suruh ni. Ha, koh tak arok ok sangat lah, tak leh tengok, tengok kucing gomo pun tak leh. Ha, tu tak dok roh lah tu deh. Tapi nok royak tu apabilo kito koh mudo ni, kalu kito guno kuat belum pado bini, ore wak sendiri, istimna dengan tange. Wak bek dengan tange tahu dok ke? Pasal kocok ke, ha, ikut lah. Ore wak ngan tange sendiri, yo wak sekali supayo beroti dio setubuh ngan ore tino yo berpuluh-puluh kali. Nok royak tu rusok. Ore wak diri ni, salah. Tuti. Ha, dah kocok ni pege kocok dah ke. Ore wak diri ni seolah kato kalu yo gi mano roti ore tino yo ni 10 kali roti ore tino baru samo sekali keluar air mani dengan sengajo. Sebab tu tak arok, sebab tu puok kuat tu, sehari tigo terik yo. Ngano mung kuat tu lalu, tahu kawe tak tehe, tak leh tengok kucing gomo, tak leh. Aye kerabak tak leh kawe. Ha, ni tak leh. Dah, keno jago-jago. Ha, malaikat tak dok tino dan tak dok beranok. Pah kito keno beranok, pah tu puok jate keno jago hormon. Kalu sapo yo hormon tak arok, benih yo tu. Supo demo ambik. Ambik air mani demo, gi jemo. Gi tok dale gelah tak apo. Pah cubo demo tengok guik dak air mani tu. Hok guik tu ore panggil ibu tu. Pah tu di dale air mani setitik, duo titik tu, yo ado ibu beratuh-ratuh ribu, berpuluh-puluh ribu. Hok mano hok gagoh hok tu jadi benih. Apo puok kito ni ore panggil benih hok gagoh sajo ni. Oh, alhamdulillah lah, alhamdulillah mena. Benih kito gagoh ni. Kito buleh gawo, buleh hanah ke ore lain, buleh beranak kito naik, timbo kito lah. Dale benih tu beribu-ribu, tapi hok mano benih, hok tu jadi benih. Pah tu ore nikoh buke yo makno tu yo keno setubuh hari-hari, makno tu 10 kali jadi anok pulo, dak. Yo ore panggil benih hok turun ni ore panggil so yo. Di dale so tu ore panggil turun. Yo pelek. Male ore panggil turun benih ni yo pelek. Pelek pado male biaso. Tu keno binih diri. Ni royak ni. Ni royak. Waktu nok tahu keno binih diri beraso bek mano. Adung. Yo tak supo ngan male biaso tu nah. Ha, kalu lengok naik ke langit tak supo male biaso. Pah tu ore panggil benih yo ado, benih tu yo ore panggil ado hormon yo. Pah tu kade-kade ore panggil benih tu, ore panggil benih gapo, benih apo? Benih tu hormon tu apo? Kade-kade hok jate hidup molek bergerok totah, totah, totah. Kemudie gi pun doh kito berdepak tu pung masuk nego sano. Masuk nego lek sano tu ore panggil benih hok tino apo? Benih hok tino apo ore panggil ado guguk, nyakit guguk ore tuo tu. Nyakit make anok gapo? Make benih. Yo duk dale peruk ore tino, ore tino bo nok sakit peruk, apobilo nok uzur tu yo sakit. Sakit somo. Kade-kade tak dok uzur pun sakit. Ore panggil nyakit guguk. Mako nyakit guguk tu lah yo kenak benih hok jate, hok tu ore duk jadi mando tu. Hok tu yo duk jadi mando. Sebab jate tak dok apo doh, gi cek hospital tak dok apo, benih yo gagoh molek pun ni. Tapi hok tino jadi berage. Pah tu ore tino satu laginyo, kalu mari ประจำเดือน, mari haid, mari bule ni tak betul. Bule ni 4 5, bule depe 4 6, bule sogi 4 10, bule sogi 4 11. Ore tino kito kalu keno ado bek ni, ore tino kito payoh nok lekak anok. Ha, sebab tu keno jago puok kito. Ha, keno jago molek. Benih kito ngan wak bede kok rok nah. Ni tak dok kiro hadak ha tu. Ha, napok สงกรานต์ bede tu. Ha, keno jago sikit nah. Jago jange duk tubik sangat-sangat deh. Ha, belo wi molek mang weh. Belo molek nah. Ha, tak dok beranok weh. Tiada makan dan tiada minum. Kenyai mereka itu dengan tasbih. Kenyai mereka itu, malaikat tu dengan tasbih dan tahmid juo kenyai mereka. Au, kenyai ah. Pagi kito bo make minum pak tu, alhamdulillah, kerok bunyi alhamdulillah. Kenyai ah dengan minum dan make. Adopun malaikat saat ni tu kenyai dan minum dio. Ha, kenyai dio dan pulok masalah dago yo tak dago ni, dio kenyai dengan tasbih, subhanallah, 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 alhamdulillah, gerok dawo malaikat. Ha, tak supo kito. Kan malaikat kato wallahu a'lam. Ha, ni sikit dah. Ha, tu jago weh, jago weh. Ha, jago molek. Nah, benih-benih kito tu. Ha, yo tak leh main benih hok hidup ni lagi, lepa doh hidup lagi. Deh. Pah tu ore tino kalu kito tu nok tengok-tengok bagi keluargo yo. Tengok mok yo tu anok rama ke anok rama. Kalu kito nok pilih ore tino keno tengok mok yo atik. Tengok keluargo yo atik anok rama tak rama. Kalu kito ambik semato tu keluargo yo anok sore. Deh, mano kito pun payoh nok buleh anok. Deh, nok tengok keluargo demo rama-rama. Pah kito nok anok rama, nok cari ore tino keluargo yo anok rama. Ha, yo baru benih jadi, kito rama doh, pelagong rama pulok kan, geduh, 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 geduh dah. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawaina fi Sunani Abi Dawud wa Tirmizi wa Ibni Majah anil Bara radhiyallahu anhu. Dan telah mencerita oleh kami di dalam Sunan Abi Daud, wa Tirmizi dan Tirmizi, wa Ibni Majah dan Imam Ibni Majah. Hal keadaan mereka itu hala kaunihim naqilina. Hal keadaan mereka itu daripada, nah, Abi Daud dan Tirmizi, Ibni Majah ni, naqilina, menakal mereka itu anil Bara'i, daripada Bara'. Ha, daripada sahabat yang bernama Al-Bara' radhiyallahu anhu, qal, berkata ia Bara', qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, berkata oleh Bara' saat itu, berkata dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimaini," tiada daripada duo ore Isle, daripada duo ore Muslim. Ma tu ma nafiyah tu. Ma min muslimaini, tiada daripada dua orang Islam, yaltaqiyani, yang bertemu kedua-duanya. Ha, tidak ada daripada dua orang Islam bertemu, jupo weh. Pah kito duk pondok, pah tu kito kelik dumoh, gi jupo ngan saing kito dumoh duk ngaji pondok lain. Ataupun kito kelik yo jupo ngan kito, jupo duo ore Muslim. Tiada daripada dua orang Islam, dua orang Muslim yang berjumpalah kedua-duanya, kedua bagi musliman, fayatasafahani, maka berjabat salamlah kedua-dua orang Islam. Apabila jumpa jabat salam. Ha, assalamualaikum. Waalaikumsalam, jabat salam. Ha, tidok ado daripado duo ore Isle apabilo bertemu, berjupo, berjabat sale. Musafahah, berjabat sale. Kemudie kato Nabi, illa ghufira lahuma. Tidok ado daripado duo ore Isle apabilo berjupo tu berjabat sale, illa ghufira lahuma, melainkan diampunkan, ha, bagi keduonyo, bagi muslimaini oleh Allah Taala. Selamo mano dio jabat sale tu, jabat sale. Assalamualaikum, salam, pege tange lamo weh. Selamo mano yo pege tange lagu tu di antaro duo muslim tu, melainkan diampunkan duo-duo sakni tu oleh doso, diampunkan doso bagi keduo oleh Allah. Bilo tu ampun, setaro mano? Qabla an yatafarraqa, sebelum daripado bercerai-berailah keduo-duonyo, keduo muslimah ni. Selamo mano jupo, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Zaidi gi jupo nga dio, gi jupo denge kito tu mukmin Kota Bharu. Ha, jupo di keda no, di Nak Panyo. Adi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mukmin muko mano ni? Beli baju gundi awe po. Sale tiko tu bedakak bobak-bobak. Lamo mano tak bercera duo ni di antaro mukmin nge Zaidi, doso Zaidi gugur bobak, bobak, bobak. Hok mukmin, mukmin hok doso kato ore pun gugur mi. Hok ngenak male pun gugur. Ha, kito tahu dah, doso tu gugur, belum pado bercera. Lagi mano duk kecek duo tu, gimano kito tengok baju situ, hok tu 10 kok 3 lah. Hok tu 10 kok 5 lah. Ha deh, hok setengoh-setengoh tu 20 kok 300 lah. Lu keno banyok tu lalu. Papakan mi molek kerano baju mu molek selalu po dara, dara kerano 20 kok 30 lah. Deh, selamo tu dio panggil Tuhe tak ampun, dah ampun doso dio selamo dio bercerai. Wa rawaina fi kitabayit Tirmizi wa Ibni Majah an Anasin radhiyallahu anhu, sekat tu dekat mai kato, wallahu a'lam. Mula pulok weh.